President, Dir Dammen an Dir Hären Deputéierten, ech hu mech de Moie gefrot, well d'Thema ass jo vun dëser Debatt Participation citoyenne par référendum, firwat dat iwwerhaapt eng Interpellatioun wär. Well eigentlech ass déi Fro, déi mer hei diskutéieren, eng ganz wichteg Fro iwwert d'Organisatioun vun eiser Demokratie. Et ass keng Interpellatioun, déi sech un d'Regierung riicht, mee et ass eng Fro, déi sech un d'Bierger allgemeng riicht a virun allem un d'Chamber, fir ze soen, Wéi organiséiere mir Demokratie. Fir mech ass déi beschten Definitioun vun der Demokratie déi vum, an déi kierzten eigentlech déi vum Lincoln a senger berühmtener Gettysburg-Ried vun 1863, wou e gesot huet, D'Demokratie ass d'Regierungsform vum Vollek, Duerch d'Vollek a fir d'Vollek. An dat ass dat, ëm dat et hei geet. Mir liewen an engem Regime, Gott sei Dank, vun der Demokratie, wou d'Muecht bäi de Leit, déi am Land sinn, aus deenen hir Muecht erausgeet. An da muss ee kucken, wéi een dat an enger Gesellschaft organiséiert. An eist Land huet, wéi vill Länner an Europa, wéi déi meeschte Länner an Europa, de Choix getraff, datt mer dat maachen duerch gewielte Parlamenter. An déi gewielte Parlamenter, an dat ass de Moien hei an den Interventiounen, mat Ausnam vum Interpellant a vläicht vum ADR-Vertrieder, ervirgaangen, d'Parteien, déi sinn am permanente Kontakt mat de Leit. An dat ass, firwat eis Demokratie och a mengen Aen gutt fonctionnéiert, besonnesch an engem klenge Land wéi eisem. Et begéint ee jo d'Leit all Dag. D'Parteie sinn d'Emanatioun vun dem Vollek an et sinn d'Memberen, déi eis soen, wat se gutt a wat se net gutt fannen. Et sinn eis Memberen, eis Delegéierten, déi decidéieren, wat an d'Wahlprogramme stoe kënnt. An e Koalitiounsprogramm entsteet nun eemol no Wahlen aus de Wahlprogrammer. Dat ass jo net esou, wéi wann dat an enger totaler Abstraktioun géing geschéien. An duerfir sinn ech der Meenung, datt d'representativ Demokratie eigentlech gutt fonctionnéiert an esouguer während deene 5 Joer ass et jo och net esou, datt een net mat de Leit schwätzt. All Deputéierte schwätzt permanent mat de Leit. Duerfir mengen ech, solle mer de System vun der parlamentarescher Demokratie net a Fro stellen. Ganz am Géigendeel, ech mengen e fonctionnéiert gutt. Ech hunn awer och de Moien hei héieren, An ech mengen, all déi Beispiller, déi genannt sinn, déi ware ganz oft um kommunale Plang. An ech mengen, datt et do ganz oft vläicht déi beschte Plaz ass, fir eng Rei Punkten ze diskutéieren, déi direkt mam Bierger a Kontakt sinn an déi och vläicht méi einfach mat Jo a mat Neen ze beäntwerte sinn. Ech mengen, datt eng Biergerbedeelegung natierlech ganz utile ass, soss géing d'Demokratie jo guer net fonctionnéieren. Mir liewe jo net an engem Tuerm, lassgeléist vum Rescht vun der Gesellschaft. Mee d'Entscheedungsmechanismen, dat ass a mengen Aen, an den Ae vun der Regierung, d'Chamber um nationale Plang, dat ass de Gemengerot um lokale Plang, mee datt een um Wee dohinner d'Leit abënnt, jee no Sujet, dat schéngt mer noutwendeg, dat schéngt mer gutt ze sinn an dat gëtt och largement gemaach op eng informell Aart a Weis an et kann ee selbstverständlech och kucken, fir dat op eng méi formell Aart a Weis ze maachen. Firwat scheitert dat Formellt oft, notamment um nationale Plang? Dat ass a mengen Aen d'Fro vun der Representativitéit. Leit, déi sech abanne fir e Sujet, engagéiere fir e Sujet, wat extrem utile ass, wat wichteg ass och fir d'Meinungsbildung, ass dann nach d'Fro, wéi representativ sinn déi Leit a wéi ginn déi rausgesicht an dat, wat déi Leit soen, wéi vill Leit representéiert dat? An dat ass, mengen ech, anescht an engem Parlament, wou d'Representativitéit aus Wahlen entsteet, un deenen all d'Bierger, déi d'Wahlrecht hunn, deelgeholl hunn. Dann ass et richtig och, datt sech an enger komplexer Gesellschaft wéi eiser och d'Fro stellt, wat mer mat der Meenung maache vun all deenen, déi bei eis am Land wunnen an déi net d'Wahlrecht hunn. Ech mengen, datt do och notamment de Rôle vun de Chambres professionnelles ganz wichteg ass, well déi méi e breet Elektorat hunn. Mee et ass och wichteg, wéi mer kënne kucken, datt mer déi Leit an der Meinungsbildung méi mat agebonne kréien. An dat ass en Thema, mat deem mer eis mussen och an Zukunft nach méi auserneesetzen, well et awer. grad an eisem Land e ganz groussen Deel vun der Bevëlkerung ass. D'Regierung huet an hirem Koalitiounsprogramm net virgesinn, datt mer géingen e permanente Biergerrot an d'Wee leeden, mee mir hunn awer a verschiddenen Thematike scho virgesinn, datt mer géingen d'Bierger méi mat abezéien. Dat ass, wann ech de Regierungsprogramm kucken, bei verschiddenen Themen ronderëm d'Schoul, dat ass am Kontext vun der Klimapolitik, Dat ass um kommunale Plang. Mir gesinn dat jo och bäi de Fusiounsdiskussiounen an esou weider. An ech mengen, op deene Beräicher solle mer virungoen. D'Regierung plangt kee Referendum an dëser Legislaturperiod der Chamber ze proposéieren. Ech wëll nach eng Kéier soen, Et ass net d'Kompetenz och vun der Regierung, well et steet ganz kloer am Artikel 80 vun der Verfassung, datt d'Chamber decidéiert, a wéi enge Fäll e Referendum soll stattfannen. A wat ganz interessant ass, datt déi nei Verfassung dräi Elementer do berücksichtegt, dass a welche Fäll, a welche Konditiounen an, interessant, mat welchen Effeten, well dat stoung net an der Verfassung virdrun am Artikel 51, well déi Effeten, an dat ass genau dee Punkt, deen och den honorabelen Här Zeimet hei abordéiert huet, wéi en zréckgekuckt huet an d'Geschicht, Wat ass dann den Effet vun engem Referendum? Well effektiv sinn an der Geschicht Referende stattfonnt, déi net ëmmer berücksichtegt gi sinn. A ganz interessant fannen ech och nach ëmmer dee Referendum vun 1937, deen eigentlech stattfonnt huet, nodeem d'Chamber schonn e Gesetz gestëmmt hat. Dat heescht also, dat war eng Zort a posteriori Vott vum de Leit. An duerfir mengen ech, ass et wichteg, datt een effektiv, wann een e Referendum mécht op ganz wichtegen institutionelle Froen, déi een och ka mat Jo a mat Nee beäntwerten, datt een dann och kuckt, wat d'Effeten dovunner sinn an den Zäitpunkt, wou een dee Referendum mécht. Ech wëll och drop hiweisen, datt e Referendum eng grouss organisatoresch Saach ass. Et ass nämlech Wahlen, do muss ee Wahlbüroe maachen, do muss een, mir wësse wéi komplizéiert et ass fir Chamberwahlen ze organiséieren, organisatoresch komplizéiert ass. Dat kann een also och net all Méindemoien organiséieren. Dat kann ee sécherlech vun Zäit zu Zäit maachen. Nach mengen ech ass et och wichteg, datt ee kann eng Fro stellen, déi einfach mat Jo a mat Nee ze beäntwerten ass. An ech menge vill Froen, déi Dir heibannen diskutéiert, wichteg a manner wichteg, mee virun allem déi ganz wichteg, déi sinn esou komplex, datt et enorm schwiereg ass, se an d'Form vun engem Referendum ranzegéissen. Et ass hei e puermol vun der Pensiounsreform geschwat ginn. Do ass eng breet Consultatioun geféiert ginn. Mee wéi ech Iech nogelauschtert hunn, hunn ech mer gefrot, Wéi hätt een dann d'Fro an engem Referendum bei enger Pensiounsreform gestallt? Ech mengen, datt dat, et fënnt ee vläicht Formullen, mee bei villen Themen ass et ganz schwierig, dat an e Referendum ze maachen. An duerfir mengen ech, ass d'Chamber eng Gutt Plaz, well d'Chamber ass déi, déi nolauschtert, déi, déi se vertrieden. D'Chamber ass déi Plaz, wou an de Kommissiounen an och am Plenum, mee virun allem och an de Kommissiounen eng exzellent an déifgräifend Analys vu komplexen Theme gemaach gëtt. An dorausser entsteet dann eppes, wat herno heibannen diskutéiert gëtt a wat dann ofgestëmmt gëtt. An et ass um Wieler, fir dat dann gutt ze fannen oder net gutt ze fannen. Dat ass d'Stäerkt vun der Demokratie. D'Demokratie ass eppes Superes. Mir sollen se dauernd verbesseren. Mir sollen eis och Froe stellen, effektiv, wéi och verschidde Riedner et hei gemaach hunn, firwat d'Leit d'Demokratie vläicht haut, déi representativ Demokratie vläicht manner gutt fannen wéi virun enger Rei Joren. Ech géing dat och gäre selwer besser verstoen, mee ech fannen, um Dag vun haut keng aner Systemer, déi besser sinn ewéi d'Demokratie. An duerfir solle mer zesumme kucken, wéi mer se nach kënne weider verbesseren. A jo, d'Consultatioun, notamment um lokale Plang, d'Abanne vun de Bierger, notamment um lokale Plang, ass wichteg, mee d'Entscheedung muss representativ sinn herno. An duerfir mengen ech, solle mer eis gemeinsam Ideeë maachen, wat een nach ka verbesseren. Mee op d'Fro hin, déi vum Interpellant gestallt ginn ass, Et ass kee Referendum an dëser Legislaturperiod vu Säite vun der Regierung geplangt, mee d'Chamber ass souverän an där Fro. Merci.